Kita di tangga ke 132 dunia. Kamboja 180. So mesti menang lah. Lagipun dalam 18 perlawanan terdahulu, kita menang 15. Kalah 2 kali sejak 1956. So Malaysia boleh, Harimau Malaya boleh. Malaysia seri dengan Kamboja. Satu keputusan yang amat memalukan negara sebenarnya, kau tahu tak? Lawan Kamboja, daripada dulu kita biasa menang besar dengan Kamboja, tapi hari ini nyaris Malaysia tak tumpas di tangan Kamboja. Bukan kerana dia ada pemain naturalisasi. Kalau kau tengok persembahan Kamboja tak adalah sehebat mana pun, tapi persembahan Malaysia jauh lebih buruk bagi aku. Bukan semua pemain, tetapi segelintir pemain yang tak sepatutnya ada di dalam pasukan Malaysia. Mungkinlah maruah negara tak penting. Maruah negara ni memang patut dipijak-pijak oleh orang lain. Aku tak tahu, kalau korang nak komen, korang nak hina negara skuad bola sepak Malaysia, korang hina lah. Bukan aku tak sayangkan negara aku, tapi orang atas dekat FM ke apa benda ke yang setting semua benda ni, dia orang tak nak negara ni dipandang mulia. Dia nak tengok negara Malaysia ni diperkatikkan oleh orang lain. Teruskan tahniah aku ucapkan kepada semua yang terlibat dekat atas sana. Kompetisi Piala AFF resmi digelar dan pertandingan pembukanya adalah Malaysia ketemu Kamboja. Sebelum pertandingan Malaysia versus Kamboja di kandangnya Kamboja, netizen Malaysia ini sudah keluar-keluar bahwa akan bantai Kamboja. Kamboja itu dalam sejarah pertemuan antara Malaysia itu tidak unggul, dan secara peringkat FIFA itu Kamboja ranking FIFA-nya paling rendah dan lain sebagainya. Pokoknya menganggap remeh lah. Dengan materi skuad yang menggabungkan pemain lokal dan naturalisasi, Harimau Malaya menargetkan kemenangan untuk membuka langkah mereka di turnamen bergengsi kawasan ini. Namun jelang pertandingan tersebut, media sosial diramaikan oleh komentar fans Malaysia yang penuh percaya diri. Dengan keyakinan tinggi terhadap performa timnya, mereka tidak segan-segan melontarkan komentar bernada sombong yang memancing perhatian netizen ASEAN lainnya. Dan berikut komentar sombong fans Malaysia. 1. Syed Tigerme, Kamboja, jangan mimpi menang lawan Harimau Malaya. Kami punya Sergio Aguero, pemain naturalisasi terbaik ASEAN. 2. Asri Harimau, pertandingan melawan Kamboja ini cuma pemanasan. Target utama kami adalah Thailand. Biasa saja kalau Kamboja dibantai 5-0. 3. Nadia Vo Otbalover, Kamboja tidak ada sejarahnya di sepak bola ASEAN. Malaysia pasti menang besar. 4. Farid Malaya 07. Harimau Malaya akan menunjukkan siapa Raja Asia Tenggara. Kamboja cuma tim penghibur di grup. 5. Hafiz Champion, Sergio Aguero saja cukup untuk menghancurkan pertahanan Kamboja. Tak perlu susah payah. 6. Lukman Mifans, Dominic Tan akan mengunci semua serangan Kamboja. Pertahanan kami terlalu tangguh untuk mereka. 7. Aina Malaya Power, Malaysia punya gelar, Kamboja hanya punya semangat. Itu bedanya kami dengan mereka. 8. Rahim Golden Tiger, Kamboja jangan berharap bisa cetak gol. Malaysia levelnya jauh di atas mereka. 9. Siti Afikah 88, Kamboja harus tahu Malaysia di Piala AFF bukan hanya untuk main-main. Kami serius jadi juara. 10. Arif Hebos, Hendrik Dos Santos bakal bikin lini tengah Kamboja kacau balau. Tunggu saja tanggal mainnya. 11. Zakri Victorini, kalau Kamboja menang, dunia sepak bola pasti gempar. Tapi itu tidak akan terjadi, Malaysia terlalu kuat. 12. Hadi Malaya Pride, bermain di kandang tidak ada bedanya. Malaysia sudah siap meraih kemenangan besar. 13. Nizam Power Strike, Harimau Malaya akan membuat Kamboja malu di depan pendukungnya sendiri. 14.
Rina Loyal Fan. Skor 3-0 minimal untuk Malaysia. Kamboja hanya tim pelengkap di grup ini. 15. Akmal Pridemi. Piala AFF tahun ini adalah milik Malaysia. Kamboja, mereka hanya rintangan kecil di perjalanan kami. Harapan tinggi, tekanan besar. Dengan keyakinan tinggi dari supporter, skuad Malaysia diharapkan tampil maksimal melawan Kamboja. Luar kalender FIFA ke, dalam kalender FIFA ke, kami tak peduli. Kami sebagai penyokong setia Harimau Malaya hanya mengharapkan pasukan negara mampu mempamerkan aksi yang cemerlang untuk edisi kali ini. Berikut merupakan jadual perlawanan bagi pasukan Harimau Malaya. Perlawanan pertama, Malaysia akan bertandang ke gelanggang lawan menentang pasukan Cambodia. Seterusnya, Malaysia akan melayani kunjungan pasukan Timor Leste di gelanggang sendiri. Manakala perlawanan ketiga, Malaysia akan menentang pasukan gergasi Asia Tenggara iaitu pasukan Thailand di gelanggang lawan. Dan kembali semula ke Malaysia di Stadium Nasional Bukit Jalil menentang pasukan Singapura. Untuk rekod, hanya 4 pasukan saja yang pernah menjuarai kejohanan Piala AFF ni. Pasukan Thailand telah menjuarai sebanyak 7 kali, manakala pasukan Singapura telah menjuarai sebanyak 4 kali. Diikuti dengan pasukan Vietnam telah menjuarai sebanyak 2 kali. Manakala pasukan negara kita Malaysia pernah menjuarai kejohanan ini sebanyak 1 kali. Pada pandangan anda semua, mampukah pasukan Harimau Malaya mengulangi kejuaraan pada tahun 2010 dengan barisan pemain-pemain yang sedia ada ini? Sila komen di ruang komen, lontarkan pandangan anda semua. Harimau Malaya sentiasa di hati. Selamanya Harimau Malaya. Oke, percaya sih bagus ya. Oke, ini adalah ekspektasi pendukung Harimau Malaya atau netizen Malaysia yang memiliki ekspektasi tinggi untuk membantai lawan-lawannya. Salah satunya adalah Kamboja di pertandingan perdana. Tapi ya ekspektasi mereka rupanya terlalu tinggi. Mereka lupa kalau Kamboja ini sudah mengikuti jejak Indonesia untuk menaturalisasi beberapa pemain yang berkualitas. Dan terbukti hasil pertandingan pada saat Kamboja menjamu Malaysia, hasilnya hampir saja Malaysia kalah. Dan hasil keluar mereka itu hampir batal. Beruntunglah Malaysia berhasil menahan imbang Kamboja 2-2. Ya, berita dari negara tetangga, negara tempat kelahiran Upin dan Ipin. Ya, Malaysia hanya mampu bermain imbang 2-2 melawan Kamboja di laga pertama Piala AFF ya. Di mana laga ini berjalan dengan sengit. Kamboja tertinggal terlebih dahulu dan kemudian mampu membalas di babak kedua hingga unggul 2-1, dan lalu Malaysia menyamakan kedudukan melalui Fergus Tierney dan skor akhir 2-2. Dan dengan hasil ini dipastikan Malaysia dan Kamboja mendapatkan 1 poin. Okey guys, tamat perlawanan di antara Malaysia dan juga Kamboja. Malaysia seri dengan Kamboja. Satu keputusan yang amat memalukan negara sebenarnya, kau tahu tak? Wow. Lawan Kamboja, daripada dulu kita biasa menang besar dengan Kamboja, tapi hari ini nyaris Malaysia tak tumpas di tangan Kamboja. Bukan kerana dia ada pemain naturalisasi. Kalau kau tengok persembahan Kamboja tak adalah sehebat mana pun, tapi persembahan Malaysia jauh lebih buruk bagi aku. Bukan semua pemain, tetapi segelintir pemain yang tak sepatutnya ada di dalam pasukan Malaysia. Okey, contohnya first half Syafiq Ahmad tak patut ada, aku cakap sekarang. Jamie Raymond, aku tak tahu, dia first debut dengan pasukan kebangsaan tau. Dibagi pemain utama selama 90 minit. Kau tahu tak? Kalau kau tengok persembahan dia, okey, dia boleh katakan lubuk bila Kamboja mengasak pasukan Malaysia tau.
Tapi aku tak tahu apa masalah dia dengan Malaysia ni. Sepatutnya Jamie Raymond ni kena bagi dia peluang main dengan Harimau Malaya ni 2-3 kali dulu, baru bagi dia main dalam first 11. Tapi kali ni dia bagi main sampai habis. Okey, aku tak tahulah nak cakap apa. Mana kesilapan pasukan Malaysia. Mungkinlah maruah negara tak penting. Maruah negara ni memang patut dipijak-pijak oleh orang lain. Aku tak tahu. Kalau korang nak komen, korang nak hina negara skuad bola sepak Malaysia, korang hina lah. Bukan aku tak sayangkan negara aku, tapi orang atas dekat FM ke apa benda ke yang setting semua benda ni, dia orang tak nak negara ni dipandang mulia. Dia nak tengok negara Malaysia ni diperkatikkan oleh orang lain. Teruskan tahniah aku ucapkan kepada semua yang terlibat dekat atas sana. Walaupun aku menyokong Harimau Malaya, tapi aku sedih lah dengan corak permainan Malaysia menjadi memalukan. Apa yang positif aku nampak, Ferguson ni dia memang daripada dia main bawah 23, bawah 20 dulu dia memang bagus. Ferguson ni memang bagus. Okey, mungkin juga boleh turunkan Najmuddin pun bagus tau main. Kat situ dia bagus. Khalili tu pun okey. Kenapa pertahanan tak gunakan Haris Haikal? Lepas tu Haris Haikal pun boleh ganti Raymond lah tadi aku rasa. Raymond tu bukan aku kata dia tak bagus, tapi dia baru first debut dengan pasukan kebangsaan. Aku memang kecewa lah. Nasib baik tak kalah weh. Kalau bukan jaringan daripada Ferguson ni tadi, aku rasa tak tahu nak cakap apa lah. Tahniah untuk siapa yang kendalikan skuad Harimau Malaya kali ni daripada atas sampailah ke bawah. Okey, tahniah aku ucapkan. Teruskan untuk menghancurkan negara Malaysia. What about the result? 2-2 draw. It is good for you or bad for the team? Yeah, I think neither good or bad. I think we came here to win the game, but we fell short. At least we didn't lose the game. So definitely an important point, but there's definitely things for us to improve on. Comeback yang luar biasa ditampilkan oleh pasukan tuan rumah Kamboja, tetapi nyata kita dihidangkan, kita membiarkan lawan memperolehi jaringan-jaringan yang mudah, menyukarkan untuk kita melakukan comeback kerana kedudukan ataupun bagaimana Kamboja datang untuk bertahan dan juga dalam masa yang sama untuk menyerang. Itu intipati yang berlaku di separuh masa yang kedua. Khalid Jambus. So, kesilapan berlaku disebabkan kesilapan. Kita memberi ruang dan peluang untuk mereka menyamakan kedudukan dan juga hampir kita kalah. Wow. Ini teman-teman semua rasa kesal mereka. Rasa kesal mereka memang benar-benar terbukti ya teman-teman. Ini padahal kita tahu semua ini adalah baru pertandingan awal ya. Baru pertandingan pembuka. Mungkin saja kan para pemain masih perlu membutuhkan penyesuaian secara ini mental juga, karena ini pertandingan yang ya lumayan bergengsi, tapi kita bisa melihat kekesalan netizen Malaysia untuk timnas mereka, federasi sepak bola mereka, karena tidak sesuai dengan ekspektasi mereka di awal. Mereka pikir, wah akan mudah nih lawan Kamboja. Wah mungkin ini akan menang besar nih, bisa-bisa 5-0. Karena menurut mereka sejarah pertemuan antara Malaysia dan Kamboja itu Malaysia lebih dominan. Tapi salah satu fakta yang mereka lupa adalah perkembangan sepak bola Kamboja mengalami peningkatan. Itu yang lupa. Saya tidak tahu ya, mungkin di sini letaknya netizen Malaysia terlalu ungkit-ungkitnya ke masa lalu ya. Mereka mungkin melihat bahwa menurut sejarah kita nih harusnya menang nih. Tapi tidak. Di dalam dunia sepak bola beda. Kita buktilah. Peringkat FIFA itu tidak akan selalu menjadi jaminan bahwa
negara yang peringkat yang paling top akan selalu menang lawan negara yang peringkat FIFA-nya paling rendah. Itu tidak akan selalu menjadi jaminan. Kita ambil sampel yang paling bagus. Waktu Piala Dunia Arab Saudi ketemu Argentina, Argentina kalah. Padahal Argentina ini peringkat 1 di FIFA. Nah, waktu Arab Saudi ketemu Indonesia, Arab Saudi kalah lawan Indonesia 2-0. Padahal peringkat Arab Saudi di FIFA itu lebih tinggi daripada Indonesia. Nah, sama halnya yang terjadi di Malaysia. Peringkat Malaysia berada di 132, sedangkan peringkat Kamboja ada di 180-an ya kalau tidak salah. Tapi tidak menjadi jaminan. So, buat netizen Malaysia, saya pikir harus bersabar. Belajar untuk mengakui kelebihan orang lain dan belajar untuk mengakui kekurangan di dalam tim kita. Malaysia seri 2-2 dengan Kemboja. Satu keputusan yang pastinya tidak diinginkan oleh netizen Malaysia. Okey, satu masa ketika Kemboja mendahului Malaysia 2-1, tetapi Fergus Tierney muncul wira menyelamatkan maruah Malaysia menjadikan gol penyamaan sekaligus seri 2-2. Dalam poin tadi, defend Malaysia longgar. Banyak ditebuk oleh pemain sayap Kemboja, terutama di separuh masa kedua. Okey, cumanya Kemboja mereka cepat switch off game, cepat nak parking the bus, dan Malaysia ambil kesempatan meningkatkan serangan, meningkatkan permainan, membuat pertukaran, memasukkan pemain yang lebih serangan, dan akhirnya Malaysia mampu menyamakan ukai sekaligus mengelakkan daripada mendapat kekalahan tadi. Overallnya gameplay kurang bagus, masih banyak lagi perlu dipertingkatkan oleh tim kejurulatihan dan juga pemain menjelang perlawanan seterusnya nanti. Walaupun seri, satu mata dapat result yang tak diinginkan, tetapi peluang masih ada. Kita harapkan kebangkitan Malaysia untuk perlawanan seterusnya. Itu je lah. Apapun, okey. Masa ni lah kita nak lihat macam mana Malaysia ni tanpa Arif Aiman, tanpa Feroz, tanpa pemain JDT, tanpa pemain Selangor. Adalah pemain muda Selangor kan. Ada pemain Selangor. Tak tahulah, tapi aku check pun ada seorang je lah pemain Selangor kan. JDT pun 3 orang, itu pun pemain muda je kan. Cipa Pitren, Darul Syam dengan siapa lagi seorang kan. Tapi itulah, aku nak tengok macam mana skuad Harimau Malaya ni tanpa pemain-pemain utama kan. Masa ni lah Coach Parmati macam mana dia nak fikir, lagi pening kepala dia macam mana nak hadap untuk negara-negara yang Piala F, lagi-lagi lawan Thailand satu grup ni kan. Itu lah aku cakap Malaysia suka. Sebab Piala F ni bagi aku dia senang je. Kalau Malaysia ni nak jadi negara yang hebat, kita perlu guna pemain-pemain yang selain daripada pemain utama. Kalau kau tengok negara-negara luar-luar kan, negara-negara macam Eropah ke kan, kalau mereka nak guna pemain utama tu untuk kejohanan tertentu je, kejohanan yang tertentu saja. Kalau kejohanan luar kalender FIFA tu kan, ada ke dia letak play-play utama? Tak ada. Macam friendly tu kan, kalau kau tengok friendly kan, diorang kan letak play-play muda, play-player yang sekarang yang perform lah untuk dekat liga diorang sendiri. Berani ke tidak Malaysia buat macam tu? Tak berani. Malaysia akan bawa pemain tu je. Tengok-tengok sudah main pun entah ke mana. Finisher pun ke laut semua. Jadi itulah aku nak cakap macam mana kena bermain tanpa pemain utama ni. Sebab pemain utama ni kalau nak guna untuk kejohanan besar boleh je. Piala Asia, piala penting-penting, Piala F ni bukan kena FIFA pun, bukan penting pun dapat point. Itu sajalah. Assalamualaikum. Jadi ya teman-teman ya, memang sih kita tahu di sini ya, pastilah setiap pendukung sepak bola di negaranya mengharapkan yang terbaik, mengharapkan yang kalau bisa timnas mereka menang. Tapi harus dilihat aspek yang lain. Kita juga harus lihat dari sisi lain, apakah kualitas timnas kita, permainan kita, transformasi yang dilakukan oleh federasi sepak bola di negara kita itu seperti apa. Nah,
Kita tahu semua bahwa untuk memiliki timnas yang berkualitas ya butuh proses transformasi. Dan saya sependapat dengan beberapa netizen Malaysia ini yang mengatakan bahwa sepak bola Malaysia ini perlu ada transformasi. Ya, kita semua sesama pecinta sepak bola ini mengharapkan kalau bisa ini transformasi itu terjadi di semua negara Asia Tenggara supaya menunjukkan suatu pertandingan yang apik. Ada perlawanan yang sangat kita harapkan, yang bagus itu loh, permainan misalnya di AFF bukan lagi saling mengkambing hitamkan satu sama lain, tapi kalau dibenahi semua pasti sangat bagus sekali.